Электрон хызӕгты 150 километры сцалцӕг кӕнын ӕмӕ 76 километры телтӕ ногтӕй раивын. Ахӕм нысан фӕззӕджы онг сӕ размӕ сӕвӕрдтой Россетийы кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай сбӕрӕг кӕнын ӕппӕт дӕлстанцӕты куыст. Уазӕлтты агъоммӕ ма ӕнӕмӕнг цы хъӕуы бакӕнын, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Трансформатортӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ телтӕ ногтӕй раивын иууылдӕр хъуамӕ ӕнӕкъуылымпытӕй кусой. Уымӕй уӕлдай объектты цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр, ахорынц цӕджындзтӕ, таблицӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд нысӕнттӕ. Цӕттӕ кӕнӕм нӕхи фӕззыгон-зымӕгон периодмӕ, цӕй тыххӕй адӕмӕн рухс уа оборудовани, цӕмӕй куыд ӕмбӕла, афтӕ куса, уый тыххӕй. Скодтам мидӕгӕй ЗРУ-йы, уым ныц оборудовани, уым вакуумный выключательтӕ, кӕцытӕ сты фӕстаг модельтӕй иутӕ. Афӕдзы кӕронмӕ энергетиктӕ уазӕлттӕм бацӕттӕ кӕндзысты 77 егъау дӕлстанцӕйы. Уыдон электрон тыхӕй ифтонг кӕнынц 5000 цӕрӕгӕй фылдӕры. Ӕдӕппӕтӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн электрон телты 150 километры, ногтӕй та раивдзысты 76 километры телтӕ. По итогам полугодия ремонтная программа филиала выполнена в плане. Оставшиеся полгода мы планируем завершить полностью все наши работы по ремонтам. Для этого своевременно были уже приобретены и поставлены на объект филиала все материалы комплектующие, необходимые нам для этого. Поэтому выполнение ремонтной программы в срок и подготовку КЗП в срок, никаких опасений мы тут не видим, выполнено будет все в срок и качественно. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой 65 трансформаторон дӕлстанцӕйы ӕмӕ сног кодтой 66 километры телтӕ. Уый фӕрцы егъау промышленнон, хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ коммуналон куыстуӕтты, стӕй социалон ахсджиаг объектты архайд зӕрдӕхсаинаг нӕ уыдзӕн. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ фӕнд кӕнынц октябры фӕуын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Бититы Давид. Ирыстоны хабӕрттӕ.